Npib, hmo no kuv rov qab tuaj xyuas kuv cov dib os. Cov dib twb luaj li no lawm os. Twb tawg tawg paj thiab txi txi quav nas lawm na, twb yuav laib noj na. Niaj hnub niaj hmo ywg xwb tiam sis nag hmo los na ces hmo no es ho tsis laib ywg lawm na. Niaj hmo niaj hmo ywg dej xwb es cog lawv peb pav li no xwb na, ib pav ntawm no, ob pav nyob rau puag pem no na. Ib tsoom phooj ywg na, es peb cov dib no ib pliag txog npaum me thav twm ces nws yeej txi txi li lawm na. Tiam sis kuv tsis khoom ua txaj rau nws nyob, nws twb nce nto cov nreeg no tas lawm na. Twb nce nto nreeg li no tag. Yog tias khoom ces ua txaj rau ces nws luag lawv mus rau saum txaj ces nws cab tau cov hmab mus rau saum txaj ces nws thiaj li txi zoo nkauj na. Ob pav nram no ces muab nthua tas no es yuav rov qab muab cog taum dua na. Tiam sis cog txhua txhua yam ces ua liaj ua teb thiab ces khwv khwv ces tsis khoom los ywg dej li es thiaj li tias cia kom los nag tso mam li ho cog ib co tom rau nram no. Cog lawv ib qho nyuag tom rau nreeg rau pem lug pem thiab na, tab sis mas nws tsis zoo na.